Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 8 tarík, 5 mac, 2019, 3 Romzan. Rohingya Mukor TV ttí onoráre Romzan Mubarek beggúnoré. Fottí channel ottí wokto mozin bout hotá hoói aiyé, hámaka hoówa foré. Éilla mouzu loi foré. Tóile zará thana-thani dibou, tará thana-thanir mazé táibou, Allaye zaré zeddúr buzíbolla toufik diyé, kiyóre thanibólla toufik diyé, kiyóre usíbolla toufik diyé, Allaye bekkún ezzonoré no de. Te étalla bóliyoré, yián Romzan mac, kiyóre kiyé uzan-suzan no hoói, kiyóre kiyé behusúri bela uza no mata moula hom gorí, Allar ziyán hók asé, ziyán din asé, añárar hañsé ziyán din aiccé, yiánor uore bicí amol gorónnan thaim aiccé de, ibá bicí kimoti thaim, ibár uore amol gorónnan bicí zoruri asé, hár baindottí. Yar baade zaiyóre, Kowalung edde Koco Sou dunízonoré eri diyé. Taráre eri diyé de eçé, tará ek hísabe sailé Ruáingar uggúa, Ruáingar kamiyabir dorozat mazé taráiyo kamiyabir eda asé, Ruáingar kamiyabir hát ekkán tarár ekúloiyo asé. Ruáingaye zeddúr kamiyabi hásil goijjé, hát ekkán tarár ekúloiyo asé, taráiyo yíanor mazé bol diyé. Lekin ki bála buziyóre diyé, naki ene ód no faan mazé, ótti fori juar gusol, naki ód no faan mazé ógiyoi, naki bála buziyóre diyé, hín fore buzá zaibou ze ottór e hotá. Kiyólla tará zetókkonor mazé hamim samme ehón eri diyé, duniyai thíyaye taráre eri dibálla bóli kucíc goijjé. Tará zettór mazé eri diyé hísabe eri diyar hotá hoóikka zar, ítararé e antasé de asé, buzábuzi óibo. Tará goltir sáte óiye né naki tará ti insaniyot ziyata asé de, yián de asé gom gorí buzá zaibo. Híyar baade zaiyóre taráre eri dibar korib de asé, yá tin barot mazé tará fori giyói, eri diya di. Sammor barot mazé Doktor Emong hoódde, itará de 7 bosór ziyól foijjíl de. Korib 2 bosór háitto óigiyoi, 1 bosór 1.5 bosór háitto óigiyoi. Doktor Emong hoódde zete niki 22 bosór foijjé, óite fare, teyó súri zaibói. Ehón itaráre súraito zaiyóre, uitaró súri gilé ói betala noónne. Íinte bor ducmon ókkol. Ruáingar ducmon. Itará de Ruáingar hátildarit mazé súri giyói de, guñça duniyaye saport goijjé. Lekin Ruáingare, Doktor Emongare dóijje de, ítar foti Wehengare dóijje de, honó mikkátti illa duwá sairgúa hóraf mok baade, honó mikkátti uggúa ki nái, taralla kiccú nái. Ziyól forok goi, morok goi, fuçok goi, 75 cíñot de étalla ibá. Hodún nahókore hók buli buzái diyé de koumore, étalla. Tóile ítara yó zodi súriyóre muúnti aiyér dóile, héndilla ekkán mouka forer aiya. Kiyá? Giyaye, razaye ziín niki sai saiyóre ziyól fori giyói, ziyólor mazé fori giyói motamuti. Ítattu ziyól ín háçiyóre aiyó foribó hámaka, héndilla héndilla maincóre hodún eri dedde. Aijjó tin bar eri diyé de eçé, noóile dui, tin zon Ruáinga no fore. Ekkán hotá. Toi Ruáinga no forer, bana Mok zati foredde, Borma zati foredde. Yián ekkán Allar hukum, lekin tará no dedde eri. Ar barot ki fori no fare né, sammor barot dile behétor. Lekin Doktor Emongga foredde óile añárallai nuksan asé, yián kiyal gora foribó. Ite hoódde, zete niki Kowalung edde Koco Sou ham gorér no gorér, ham ór tarár dike ham noór hoódde yián cisai edde fore. Kiyólla taráre ehón buzíbar thaim no. Mumikká ham gorí zaibó de yíanor uore taráre báfa sinta óibo de. Lekin yíar agottí aró ekkán hotá asé. Kiyén hoilé, Ong San Gyanire duniyaiye ki no goré? Ong San Gyani, Ong San Gyanire duniyaiye ki no goré? Goijjé de héçe duniyaiye award dite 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 bicí hái fái óite cúru gorí bicí niróc foijjonto feçai loi félaiye. 20-22 bosór ziyól háitte. Mane, ítara de aijjó 1 bosór háitte de, ítara háitte de ítarar koumolla, ítara háitte de añárar koumolla. Hotá ekkán neeli giyói, yíanor uore háitte de eri. Tóile íbaye háitte de ítar, íbaye íta íbar koumolla. 20-22 bosór baade pawaror sit lof faiyé mottor. Fóñti fóñti les fúnoddi hoódde hítarar koumor uzu óigiyoi. Guñça duniyai thíyare fiddiyóre eto bosór duk faiyé dé beçi har uzu óigiyoi, híbar koumor uzu óigiyoi. Híbar koume, ziyánor mazé híbar koume fáida fa, cis yían be gorédde. Oinno koumolla híbaye zorra borabor udda ki nógoré, nóbafe. Añár koume zodi eddúr hoói faittó, eddúr íbaye nobáfito hoóde yían hoói faittó, lekin añár koumottí 70, 88 ot, 87 or mazé añár koumor házaro elómola Bormá ókkolé tuai tuai militeri ókkolé mari félaiyé dé, bideci bideci óigiyoi dé, manúic ín táito, añár koum yáttu baró behtorinot foóñsito. Lekin e maiyafua ibáre saport gorí, ibálla bóliyoré muúnti sitot gulir agat tíyaiyóre maiyafua ibáye Ruáingaré dúka diyé, no? Aijja ítarar ki biccác? Kúcir hotá neeli baijjé dé yían, lekin ítara ham gorédde muúnti yíanor uore buzá zaibou dé, ítara hoddúrot mazé goltir sáñte neillé né náki sóiyi gorí neillé yían. Busidongor mazé goto haliya, Busidongot, Cokthén farattí 300-400 manúic dóijjil dé eçé, kintu korib aró 130 zon foijjonto manúic accíl, kintu dase 50 zon manúic foóila, 125 zon eri diyé, Abbas Ali zon eri diyé, héinla téinla goitté goitté 375 zon, 75 zonottí haliya 50 zon eri diyé, ar bad baki gínoreyó dase, sáit táit goríyoré eri diya zaibou, zodi e partir loi baza nai dé óile. Kiyólla, Bormis telibicon olaye hoódde ki, zodi se Puñule fara hoódde, Puñule cero hoódde yíanor mazé e ókkolé gáñthi baindé, te ítara yó héçe zaiyóre cámil asé buli hóbor faa giyé dé, hétolla ítarare sek gorá giyé. Ar zará daito ói saiyé, ítarare guli mara giyé. Ar zará niki militerir bonduk hári loito saiyé, militerir bonduk hári loito saiyé buli Moge, hítarare yó guli mara giyé, héndilla ma só zon mori giyé, tin sair zon gáil óiye, ar tin sair zon tuai nofar, hotá yían hoór, baki gínoré yó sáit táit gorí eri diya zaibou en hoór, zabinor uore. Ódode, dhekka mariyóre eri diya zaibou dóri hoilla zulaiyóre. Zok, toi yar bade zaiyóre, Guñça 2000, e parti olaye 2018 lota, 18 Disemboror 21 tarikor lota cúru goríyoré, 160 foijjonto tará dase fait goijjé en hoór. Houwa, e 5 macor mazé 160 foijjonto tará dase fait goijjé. 35 zon maincé dase taráttu duk faiyé. 35 zon dase moijjé dé. 70 zon lota taráttu dase, duk faiyé. 160 zon dase ziyól foijjé, dóri felaiyé. 20 zon dase añzi giyói, sair zon kuli loi giyói. 5 macor mazé. 5 macor mazé. Ruáingare eddin maijjé dé, eddin no mare. Larái hobo óiye 160. 160. Tóile 160 laráir mazé e parti olaye hoódde fiça háiye dé 35 zone. Yá hoódde ki fiça háiye dé, ar te kem goijjé dé. Fiça háiye dé. Duk faiyé dé 70 zone. Dóri felaiyé dé hoto zon? 160 zon. Tóile héilla héilla becor mazé, moijjé dé 20 zon. Ar dase ki nam hoó, pota loi giyé dé taráttu sair zon, kuli loi giyé dé riya. Rifuzi óiye dé 32,000. Ho macot? 5 macot safi. 5 macor mazé. Tóile yá baki kiyal goró onora. Ruáingare eddinot mazé 25 Ogostor mazé mara cúru goijjé. 23 Ogostor mazé dase militeri aikka bataicce, 22 Ogostot aikka bataicce, zoro boiyar leb Mondu aái no fare, Busidong aái no fare. 23 Ogostor mazé aicce, 24 Ogostot lota maramari cúru goijjé. 25, 26, 27, 28, 29, 5 dinor mazé 10 lak manúic rifuzi goijjé. Kom se kom 50,000 ottú baró, 50,000or uore, 70,000or uore, lak foijjonto manúic dase tará kún goijjé, gaib goijjé, ziyól diyé. 10 lakor uore 13 lak foijjonto maincóre tará ki goijjé? Rifuzi banaiyé, begór banaiyé. Hodinot? 6 dinot, korib 7 dinot. Lekin tará 5 mac lorai goijjé de Moge. 5 mac lorai goijjé de Moge. 5 macor mazé taráttu 20 zon moijjé wa. 107 zon dóijje. Ruáingattu ene bemusuimma yá ér decót manúic nái de héçe yó dase mace 107 zonore ziyól de Ruáinga. Kiyólla farer? Moge dóri de sorkare ziyól de. Moge dóri de sorkare ziyól de. Zaibar honó zu onora cisínore, zarare de kemot mazé tará tará ki manúic ókkol aile, zuitla aile hotá inore hoi faro de héndilla hoi dibo. Moge dóri de sorkare ziyól de. Lekin 5 macor mazé taráttu 107 zonore dase hókumote sorkare dóijje en hoódde. Yián gom gorí buzíyore cisi yián udda zodi esbatolla buliyore taralla kafi. Lekin añára ginotte aijjó biccác no aiyér. Mok marka ziín asé, ítarattú aijjó biccác no aiyér, geim kéladde yián. Kiyá? Hodún maincé ham óibolla goré, ar hodún maincé ham goré thíke, lekin no óibolla goré dé. Mitinot zaibolla dawot dile 10 baze, lekin mitinot zade hoó baze, 12 baze. Kiyólla? Mitinot hoó de no fúnibolla kiccú háiyore zaibolla. Eçe hotá hoó de no fúnibolla kiccú dile iín akéri thaim loi de, de tále iín háiyore zaibolla. Kissú maincé ham goré de óibolla, ar kissú maincé ham goré de óibolla buli hoiyóre no óibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buzíbolla, buzá foribó. No buzíle honó ham nái. Hóbor buzíyore no goille no buzíle honó ham nái. Share, like goríba, onoralla behétor. Ar uggúa uggúa yes no diba. Onora yó mazé kunor mazé akéri kunot gulgulla fúça zibá asé, engori sim maille mottora. Lamattú yes, yes, no aibó muúnti. Yiántu yes, yiántu no. Yes maille maro, no maille maro, honó forok no fore. Tóile yar baade Uwera Sure mana goijjé dé, hítalla muoddima óiye dé yían. Yar baade Moge de asé Bormár loi milto saádde, yían de asé yar forot lamibo. Moge Bormár loi miliyóre hotá hoito saádde, thóor ókkol loi, thóor ókkole dua gorér, yían hoiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.